Oke guys, ini sama ya, Glock Glock custom. Ini yang Glock 26 Austria slide lock. Cuman saya nggak akan bahas itu, tapi bahas ini Glock G42. Ini udah custom slide lock yang pertama, dan dia ini kelihatan dia udah terbuka untuk posisi slide-nya ya. Posisi slide-nya terbuka, jadi kelihatan dalamnya pistonnya seperti ini. Oke, kita lepas slide-nya. Seperti biasa, cara pertama dengan ditembakkan kosong. Cara kedua, setelah kita lepas, lalu kita tarik slide-nya sambil kita tekan ini ya, kita tarik lagi sampai udah mentok, kita tambahin lagi mentoknya, terasa. Nah, jadi tanpa ditembakkan kosong, supaya awet untuk pistonnya. Lepas. Tuh. Kelihatan ya. Untuk powernya udah di custom, powernya bisa lebih jos. Jadi untuk power nggak bocor, dan yang kedua udah diberikan tambahan pernya supaya nembaknya pistonnya kerjanya lebih mantap powernya. Nih jadi kecil-kecil cabai rawit, cakep ya. Oke. Oke, sekian review Glock G42. Jos.